Baru, Soul You Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Kepala gua nyut-nyutan. Oh, seperti itu. Aduh. Aduh. Mak, maaf, Surti ke belakang dulu, lagi masak. Mari, Mbak. Ya. Aduh. Aduh, kepala gua. Teman-teman Bapak mana? Oh iya, teman-teman Bapak nggak jadi datang, Bu. Kenapa tidak jadi? Mereka dadakan harus mengikuti rapat senat. Ih, Bapak. Kenapa tidak bilang sama Ibu kalau teman-teman Bapak tidak jadi main ke rumah? Ibu kan sudah capek-capek masak, Pak. Bu, tadi Bapak udah coba beberapa kali menghubungi Ibu. Tapi HP Ibu nggak aktif. Tadi sampai di mana cerita gua? Sampai mules, Ji. Nah, pas mules, gua masuk ke kamar mandi. Bininya teman gua lagi nyuci. Ya udah, gua ngibrit. Tumben lu sendiri. Si Naim mana? Katanya lagi sakit, makanya saya kesini mau ngajakin nengok, Ji. Si Naim mules juga. Mana saya tahu. Kan saya belum nengok, Ji. Bu, maafin Bapak ya. Kan bukan salah Bapak kalau HP Ibu itu nggak bisa dihubungi. Terus Bapak mau nyalain Ibu gitu? Coba gue bisa nyetir. Mobil rentalannya gue setirin sendiri. Weng, weng. Ineke duduk di samping gue. Hai. Sepanjang jalan gue cerita-cerita sama Ineke sampai capek. Mimpi lu. Iya Pur, mimpi di siang bolong. Kata bapak saya. Gue nggak butuh kata-kata bapak lu. Jak, kamu mau kemana? Mau pulang, perut gue lapar. Gue males dengerin orang tengah hari dobrak mimpi. Tenang cuy, masih ada aku. Makasih ya John. Lo emang teman gue paling ikhlas. Beli es dawet dong cuy. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Halo. Duduk dah. Beh, Gua denger lu sakit. Sakit apaan? Kagak. Cuma puyeng doang. Udah dibawa ke dokter, Beh? Kagak. Ngapain gua ke dokter? Alah, bilang aja lu takut disuntik, Im. Bu. Maafin Bapak ya. Ibu. Kamu udah lama? Dari Dibawa dari Cililitan. Kuda siapa? Gua mau pantun, dengerin dulu. Oh. Ya udah lu lanjutin dah. Kuda dibawa dari Cililitan, mau ikut pacuan di Pamulang. Artinya? Karena yang sakit udah baikan, kita berdua mau pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meh, Ya. Telat lo, Sur. Tamunya udah pada pulang. Iya toh. Mau pesen apa? Mie ayam dua ya. Ya, Terus minumnya. Jeruk dua. jeruk 2. Saya ulangin lagi ya. Mie ayam 2, es jeruk 2. Ya, tunggu sebentar ya. Iya Mbak, masih. Ya. Iya, masih Mbak. Makasih, Pak. Halo, iya mah. Hah? Engkong sakit? Ya, tapi mah. Ya udah deh, Bobby pulang sekarang. Duh, sorry ya. Aku disuruh pulang. Engkong lagi sakit. Terus mie ayamnya gimana? Buat kamu aja ya. Aku duluan ya. Dadah. Halo Ineke. Jemput ke tempat kerja kamu. Sekarang. Oke. Tunggu Mas Pur ya. Dah Ineke. Don, gue jalan dulu ya. Gue mau jemput Ineke. Gue udah nggak sabar lihat Ineke kelepek-kelepek. Oke cuy, doaku bersamamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe sakit apa? Kepala gua nyut-nyutan. Oh, seperti itu. Aduh. Aduh. Mak, maaf. Surti ke belakang dulu. Lagi masak. Mari, Mbak. Ya. Aduh.